iwidia yaseBhayi qwaba widia yaseBhayi kanye kuba naseBhayi kanye kuhamba kanye ngoku ndichaye to the fullest. I feel like bendibahayi kakhulu xa nditshayile phaa compared kule kaka okanye le nto nisithi bana mhlawumbi le nto nditshaye kakhulu timing yam gqithisele uchaye to that point ba yeah timing yam sekulawe ba yeah ndiused ngokuthi udinga ikhamwe bo ufuneka ube uchaye khamunye okanye kube ku tolerance break kuze ube high ba fresh lawe kuze ube high to the full feel ndingatshayi minyo veki inyanga like ayasuba uze but ndicinga la high after la viki nobinganjalo way zaba waving flag kaloku yo hayi umahambi yena phakathi ncume fike nejive awujolile busy otherwise hi guys yes open the right and relevant type. This isn't tough and tough for Kubo. Welcome to Stoner Chat guys yabo 2 years ago entshala way 2 years in 2 years ndicimba ukuthi 2 years kind of 2 years years I guessed year 2 yabo entsha ne bayamazi umama ababukelayo here okay guys babuke supporters are fake azumazi umambi wendlela then supporters zokwenyani ezokwenyani mntanika John namhlanje ngqoma nditestela wiba mosumedembe ndimfakile kula kwintshati yabo creative control so okay man test the waters is in the reaction ox kaya mhlawumbe ikhetshile kabuye ndivakala nto eqaleni damn lithi yabo niyenda yo test the waters p kumadam ngandoni kaloku ngalentshaqa yewe shwabongs okay sure okay man cheba yabo bawuzitho benimfakile mos yabo manje amos kusikarele yabo xa usharp asikarele ndoni kaloku emna naman bawulibangiyeza straight yabo okay usuka pha usuka kude yayiva ke lo beyond the desert across the waters okay so ngoma ke ngicinge ino death Sapaulo yiva le uyicile awufuna uyiva ta ekamereni ke but thetha then you wathini kalo wami no hey token first nje ququ yabo uzethu umringele ndoni kaloku animringela uze but bambe bawuyibonile a new episode sure yabo athi ewe yonhleke sure okay kubo niyanoba uzithi banjwe ncamncam okanye nam nelaliso awulalisa uboya uboya ifedas wayeyibukela ngalo mina qonde ncinyu baniyahlekisa cha apha iringisa rawa man cinga uringe mna like cha Highway. Dilelo ni lost by Highway. Utheni? Zaringa njani cha? Dilelo ni lost kaloku ngibona kena bambeka. But ikhona kaloku bano ringa cha. Deaf tag nje nophume. But you never know God. But yeah man I feel like a deaf tag. Asnoba right. Bulisela abantu aben babulisela abantu guys molweni kwasibini ke guys ke lomjita thu umno buliso kwasibini ke guys kunenhlahla nalaka asikhauzela isandla sayisikhazela ukoko ngokusikhazela ngaphezulu yowesizola phuphe amanani athina na dobhale phakathi kaloku noa vanya ngobhalile
And wabhale phansi phofu ndibhale lani wakhumbula ndikhumbula 4. I-fresh ke lo gaga. Ewe ndiphuphe amanani semshatweni Usemtshatweni. eback yabo ukhosisters uthi masibhukane so ndilost ke mna ba Defta uphupho lakho. cha ke yo insula okay sure ndiyeke lo way bengathi ndiyabaleka pha ngaphakathi athi okay ayakho bani bazasibona masiphinde sibuye xa sisabhuqana pha eback xa nizambhuqa ndijonge kudlala ilotho kuvele lamanani ayi6 ndiyothuke ke ngoku cha mna ndikhumbula 4 andikhumbule kala leli high so ndikhumbula amanani ayi4 vuka niyo serious vuka nabami phone But I go to like you umshado ngumncwabo lo. so that means awin imali kubhoda umntu Okay, what if imali insurance? Deftag lo you deftag Imali insurance khaya kubonisa baze 4 digits. no ndibonisa 6 otherwise bezi 6 come na ndivuka nenda bana la 4 bendikhumbula yabo lo Daglo mnanam. But ke kuchiyo nyenyam mnanam ba uphuphe isparrow. Yabo. Okanye the fact which means oba. Yabo. but ndiphuphe umtshato bekumani pha Wakaloku soze kungabi mandi because your twine is fana noMaria. and yabona phansi undifumana but khange ndinibhuqa because ndithwayiniswe ngalamanani so idla way ba keep your eye on the man uyeka mangazana Itsho le message ibambayo. ndibamba lo way Kule way. because benza ngibhuqela mina kweliphupha which is Maria ndithwayinisiwe bolo way but ndasinda ngongodenga kulalotho so funeka ndihoye idombolo yeka mangara Uyibambe great. fikile guys guests xa ndiphakama ndiyocofa phaa izawungena Guest. Tawu imama nje akaze ta guest. Mhlawumbe uzoba nayo into because nyani wonke umuntu unesaying yakhe yale way. zela Bram Nkosi ngonenza guest again. Buda mambi wendlela. Boost my confidence. Otherwise akaba fresh kulo. Sakaba fresh emhlaka zona. Kabi khonto intsha sacenga sanyamezele kwezo zikhoyo sabona laphamata namanyange babe sanigcinile akhona nikhala ngayo. Ingxaki sikhona zona. Sinamaboya benja. Yeah. Kodwa ke inkunzi kunyamezela. Boya benja. Now yonke. Sinangoboya benja. But ada kubamba Rodman kubamba. So wena uyivile otherwise lencoko besinayo nomsimama. Ndiyibambe esiqweni. No, liphupho otherwise lo mjida utophupha inamba zelotho. Yabo. But ke ngokuziphupha ezinamba usemtshatweni. Kulomtshata kuyo uyabo ujikele back seat uzobhuqa. Ukemate apha enembondo wezi fresh so uzobhuqa lo mnana. So xa izobhuqa lo mnana ke ngoku abona iTV bekuvela inamba zelotho. Ayeke imbondo. Acoshe inamba zelotho. Okay. Yabo. So yena uthi ngendlela ayibona ngayo ithi ba makayeke imbondo. Afocus kwitombolo. But ke impundu nemali you can separate the two Okay. these days. Yeah. It's part and parcel of izinto esizifunayo and the other cannot live separately without the other. Yabona lo le. Impundu they drive the economy left, right and center. Bottom and under. Bottom and under. You see, it's a big business. Imbondo ne. Yes, the sex. Hence there are nudes, hence there are pornographies, hence there are these half-dressed cultures that we are seeing. Yes. Nakubam. By them, I'm not being critical about yonke la nto leya because it's a way of life.
isex imnandi at the end of the day akho muntu ongayithandiyo ngizithanda nyani la usiphila to the fullest but la we gotta acknowledge as well that it's a sacred thing regardless ngendlela ezenzeka ngayo somehow we gotta respect it si respect yeah ayisenzeki lo hlobo kalongo sekuhanjwa ngoku abantu phofu le out yabona ezi numbers zalotho yabona ba kungcono ba mayihambe namamiliyoni iyeke zibona iyeke mbona okay indoni londo le indoni igama lalo andiyazi kaloku ukuthi lo mtshithi uze nephupho apha kum undibalisele liphupho lakhe ngoku khake ukuthi liphupho lakhe because most abantu bayathanda ubana lawe bawuphupha isibhero yabo okanye something yabo ezawiwi it's either mhlawumbe kuzokwenzeka into but xa uphupha mhlawumbe umtshato yabo ikhona into nje ox so ke ukumna ndikulo wiki ukuba uphupha yabo isibhero ingazana apha kaloku umtshato kaloku so umtshato like sisibhero yabo and go high mntanam yabo kuthiwa kaloku into fuck kuzokwenzeka into chayiwe yabo ya ikhona lo nkolelo yabo ikhona lo ngolelo but ke wena kaloku uyidinayile nje wena walithatha eliphupho lakho ngale ndlela uthatha ngayo imali imbundi izazizela yilento mna bendisithi ke wena uthemo soyibona ngale ndlela umna ndiyibona ba how about phofu mangathi how about what if i-accident or something yenze kaloku like ngamasimba la yabo and le mali lizoza ngazana yabo and ezi numbers i-insurance zinamba ze-insurance everything happens for a reason yeah into leyo funeke sizifundisa yona sesiqalise yona if bekufuneke uboneza namba zalotho ngela xesha uyeke zampundu laa nto bekufuneke yenzekile yabona akhompazam yabona yes i-universe ibifune into yoba kube njalo emna nam ngasikuwine mani ndifune ukunika wena sapha lo mamiliyoni mazime ezompundu sabuya sizibone abona ngoxa amamiliyoni lapha asingahamba omaDubai siyabuma Australia sihambe phi sityi impundu ngempundu i-variety nge-variety I'm telling you i-type nge-type sithi sise-Europe sithi sise-Madagascar yabo sibethi hangover phaa sigqibele silele eJapan sesivuka kwenye indawo ekudala ndayibawela wena qho kule jeni uyatshata apho sikhoyo usinzumane kuxelela ngabe wena yekumane ukutshata qho kwindawo yabo sofunda wena possible kaka bra possible kaka bra basiphisharishe nyhani futhi xa sesinemali sinamamiliyoni ucinga singahlala kule trauma who's it like why eyantoni I love you xa uvuka ekamreni yakho ulele namameda yi-5 ndile namameda yi-5 kukho nepole phaa xa bobubethiwe botshelelwe nditye ntoni hebra yabona imini ezelo hlobo ngaske zibe nentoloni zibe zirekhodwe anoba right ndivuke kusasa ndibotshelelwe kukho ipali kwabantwana bayi-5 yabo like ninzi like anoba right emveni kwalo kaka and andikhumbuli nix reality is too real manika those things are much likely to happen and all of the things that I've been articulating right now it's things that are mostly inspired and motivated by the media visual the TV it can reprogram us and make us to think and behave like that
it's some sort of engineering, some psychological engineering. This thing is being transferred. There are some waves and frequencies which are radiating, influencing our consciousness. Masiyeke le ringayo. But question yami le wena seke wa experience nalolo hlobo like noba blackout or something isn't it like uvuke like masiyeke ba izodibela wela konondoni ke but sensitsho like mhlawumbe ukulondawo but uthuku kwenye indawo ngela xesha beniseyinkongwana benisasela kakhulu utywala niqhuba amatakane ezilalini ndanengumuntu owayemane experience into ze blackout ndikhumbula xa simane siyisela ikhona enye indawo sala nongeso sikhathi ke sibethi black pha yeah neCastle but apha eKapa namajita besibethi Amstel se yeah bi favorite yethu yeah no mna gwethu so mna gwethu mna ndithendiqalisele qala ngesijwejwe la okay first time I hope isijwejwe ayo no it's Sedgwick's all brown okay yeah bo okay sithi isijwejwe kwela cala so naqala ngalakaka kwauqala kwami ngale way timer yam akho mntu zo waste imali apha emahosi nali yeza likathayi ngifanele mina kuzawuthi uqala kwakusela uqale usela la nto kuthiwa ihemele ihemele no way kuthiwa ngumuntu kwenye indawo kuthiwa yimbamba yeah mntakwethu xa isenziwa yabona nofikelela kusetyenziswa a lot of ingredients ze ginger beer uyabona lamgubo ginger beer so kudityaniswa lamgubo ginger beer namanzi abilisweyo ayekwa ixeshana abuphola nezinye ke ilanto strong ingredients endiqoba inoba zineyeast sewayisela lawe zange ndayisela lanto lena kodwa ndake ndayibona apha kumelalini iselwa eseyinto ngoku eseyiqalekile nendibona into yoba ubeka ecaleni umqombothi nezinye izinto becaba zitshotshentsha njengewayini nentoni kaloku mama ufuna uba fucked laa nto leyana xa uyiselayo ungumntu omtsha yes xa kukho yona emcimbini abantu bayayilangazelela and i-addictive kangangokuba abantu bayo bade banehlobo abangcingcazela ngayo abafana baselula baneempandla iyabazombifaya kaloku mntanam isaba khona isiqo nozikhona idladla ezidlela hlobo nakhe ndandaya kwidladla esetinarha nam kusenziwa lolo hlobo because phayana nowasibekwa ecaleni isiqo silapha mntanam la weba kaloku John ndiyenze ngebhiyazi yabo la weba kuzobekwa iCastlelight nenoni fumaniseka amaxhego afuna stout nenoni so bafuna la because bayasebenzisa isikaka yabo okay sasele ezinye ibuyi ezi stone nenoni but le way ndifuna ndizele note apha bra yabo most abantu abaye emisebenzini abayangezimasa majita ngoku imosi yabantu abaye emisebenzini like abayozimasa la mhlambe like okay xa kungumcimbi yeah umcimbi pha kwendla abayalanga lo way baye baqhutywa ngenyoluka obvious bra like kwalona leyo bazothi xa behamba basuka apha bayokhomberisha iwewe umntu akazanga na rand apha akenzanga nix apha yabo isibetho senklupheko nenjala singayibangela loo nto ebantwini thina kaloku sisangabantu abasephansi kwerhele likamtyholi uhlanga lwethu lusathutshiswa yabona zezinye iintlanga so kwafuneke ke sinyamezele okanye simanyane silwe lento because of iyasichaphazela especially ngokwasengqondweni psychologically into lelo ndithetha ngayo ndithatha i-system yobandlululo yocinezelo labantu abamnyama becinezelo ngabantu kaloku ingenaphi iwe sithetha ngayo buzela hlobo ingenaphi kule nto sithetha ngayo one of the reasons why kaloku kule micimbi siziphatha ngale ndlela siziphethe ngayo it is because of kukulamba is suffering
So umuntu instead bamakazi azozimasa ngoko aze azonxila xa. Yes, ezi zinto ezi zixhaphakile eluntwini olumnyama kwezinsuku. Jonga indlela esibangayo emingcwabeni. Abantu bayeli plate andifuna ukuthi bonke. Kwimicimbi ngemicimbi imitshatweni phi izinga lepoverty lichachele kunakuqala. Umntana nasekhaya xa unokujonge nje apha isizwe. No yana ba. Yiloo nto uzobona le mikhwa nale mikhuba engaka kwinkcubeko zakuthi. No, nakuva ke. Yeah. So kwanenza dizi fast lawe. Yebo, abantu bazakwenza nantoni na uba kubekho imali so that thina i-revolution yethu I believe i-revolution yesusu. Okay. Iyabona lo nto leyo. So mawungalindela abantu bazozimasa mawuyazi ba okay. Funeka wenza abantu mabathi fact kanye bahluthe. If nawe caught up kule trend nawe uyaconforma kuyo uzahamba netrend but if ungumuntu owaziyo umthetho nohlobo lokwenza uzawuhamba ngozwelidala ngalandlela wawufundiswe ngayo into imbo thina silahla ngokwethu ngophoyana yabona lo nto leyo sona sisazi yebo and kungekho umuntu sinomtyhola ungoma. Sure. But yonke into ndingathi mina ifuna umqolo apha emhlabeni ifuna umuntu abe nesibindi yabona lo nto leyo and umuntu ame ezweni lakhe. Sure. Nezwi lakhe umuntu lizoma kuye flats. Yeah. Ungathethi lento wenze lento. Because universe iza kuveza yabo usisipili speed. Yeah. Yazi guys like okoko like fikile apha. Manenhlala nabantu lawe yahamba nomjita yakwazi ukwenza lost ngento engaka yabo but ke ngoku ubu lost bakho uqoma umjita ngathi ubhalelwe kum lendlela ringa ngayo like indavuyo udibana nomntu ofana nawe nditsho every time kusims ngabo nditsho every kusims ndihala mjita like unenza lost but ezinye iwewe sithetha zideft after the fullest lesedi kenyama ngabo kuyafuneka ngonicala sihlale sibe conscious ngereality yethu in as much as kwi platform ezilolu hlobo sifuna entertain abantu sure. Okay to just keep people on the positive side so that bangacingi yonke into le but the reality is there's a reality that we need to face. Sure. The struggle yabona this post apartheid that we are living in. We were living under a very harsh and crucial heritage of the Western countries. And our leaders are being made to become robots. So our humanity is becoming more robotic. And that thing worries me the most. Yeah. So ubona ipuppets ngokwana indlela ezenzeka ngayo like abantu like the way izinto ezenzeka ngayo phofu. Yeah, yonke into manje ngoku yenziwe njalo, yonke into yenziwe njalo. And abantu ababalulekileyo abanegalelo eluntwini bayabebhubha, bayabechaphazeleka, bayabengxwelerheka in front of our eyes because iCamera o TikTok zonke izinto ziyavela kwente fihlakalayo. Nditsho noba kuthiwa into yenzeke egarage, yenzeke ehotel, kwiCamera ihleli nje ijongile. Whether ezindleleni phi. Nalo unyungcipheko esiphila kulo ngoku. Ziyandihlungisa into endizibonayo like zendlela lako Khina no AKA ababhubha ngazo. Sure. Ezo zinto ezo zibonakalisa emehlweni ethu and siphinde siphile kwi system elolhlobo esa celebrate democracy whereas there's no justice. Yabo, there's no respect for humanity. Yabo, nezinye izinto freedom and liberty. Ezo zinto ezo sizawucelebrate kanjani kunje? Bra. Ku abantu behlupheka kodwa kubeka abantu aba celebrate 30 years of democracy lo tata lo. Uyabonakala. Ubuso lo tata. Yabo, ububuso. Bale victory, bale motto bese slogan. Bemsoma somchita ngokunaki upresidency mose peace job yakhe mose. Yeah, occupation, yeah, office. Yeah. You see. Indawo azokwazi ba chaqa zakhe azenze zibe straight.
netsu. So there's a mandate ebekweyo constitutionally yabo policies and procedures that are in place for that particular occupation. Bekawathi kanene ndikhumsha kakhulu. Ndiyoyika ukabadela. Sukabadela mnakwethu. Hamba nayo lewe. Zinimamele zasesini. Phofuke zizawufumana lento eziyifunayo. Yabo because at the end of the day and abantu abanomlomo ngabo abo bachithwayo ke lawo ngabo bolandelwayo exactly bro lento enzekayo Brian apha ekhantrini yethu abantu abazi-criminals baya highlightwa baya glorifywa banikwa la nobility sure yabona loo nto leyo and i-crime apha eSouth Africa andiyazi noba siyithatha as a lifestyle laa nto sekushiwo survival mode ngoku yeah batho abantu ngoku survival mode because like sisi-strugglishe too much like siyazama uba ngabantu but ke ngoku still kusekholelela nokaleyelele lo government uphinde usicinezelayo sure so instead ba masibe sithini survival mode wethu same time siyithathe ngengane lewe thina Okay hambayo leyo. thina siyohluleka ukustrengthenisha i-unity structures amongst our black communities as the black people, starting from the family households. A lot of family members are scattered, others are not talking to each other. There are so many breakages, and most of these root causes are because of the ways of the popular culture, Sure. the ways of the systematic sure commandments which assume how we should be and how we should regulate order into our own households as men and women, father and mother. Yonke laa nto leyana. It has teared people apart. The education systems themselves, they are sadly outdated. The information, the knowledge, the curriculums that are in place, they are not enough. They are not doing enough in order to produce the right creators and the right drivers for this kind of revolution that we are looking towards. Instead, when you look at the ghettos, you see political projects which are in place that are characterized with poverty, crime, homosexuality, all of these concepts, gangsterism. These things are geared by the municipality offices. They are the ones who drive these projects, but I'm not going to dwell deep on this. But I know ngusenzele lo nto nawe thina ha After 20 minutes, I'm not gonna do it. Ebona I'm not gonna do it. so there's no ungabe deep gqithi. specific solution that is more simple. Ikhona bawunguzile bawucinga leyo ngotyeni ngabeni. Question yam bra. Mna ngokutye emngcwabeni iyaxhomekeka loo mngcwabo nditya kuwo. Naloo nto kuthiwa manditye okanye loo nto ityiwayo not that ndingumntu ocekisayo. Ngenye ixesha uzazibhaqa xa usemngcwabeni nabantu abangahlambulukanga yabo nendawo uzaziva ukuthi imvakalelo zakho uba kodwa apha kufanelekanga into obuyatya yabona loo nto ithuku lemvelo liza kuxelela yabona ina ya all knowing usiyena all seeing ngubabona kude. Question. it's only 3 minutes hayi ta kaloku Wena ke ngoku and ke ngoku into endibawelayo every time wena xa ulapha phakathi kwam phofu xa uhleli nam ngasuba uvale ngayo 3 minutes asinike 2 minutes musasikhathi yabo something nje etayam sibabhabhayise emkhulu. Okay, ithi
Ukuhlonipha kulisiko akusiso isithethe bononzaba kanindivumele kwelityeli ke ndithethe ityeye efihlekeleyo kukuhloniphe lumbethe ubunjubaqa butshatshele abantwana baselula bafunda ubumenemene nabacinezele burhulumenteni babangela izinto zibenkenenkene iinkonzo zobuzwe zisele ukuxatyiswa yiloo nto zisenyeliswa kwamabonakude khawujonge isiko liyabhentsiswa ezinye iimfundiso zikamabonakude zigcwele umfamekisa nokufamekisa fundani ukuzixabisa nifunde ukuzihlonipha sizalwa ziinkosi oomaqoma amakhalipha ooyintsa noongqika babesilwa amadlagusha besikhusela kwiingcuka nezasuka zathathela kuzintlutha ngoko ilixesha vuka vuthulula suka xa ndibona umgwebo wendlala intliziyo iyophuka ndinentshuntshe ndinomnqayi ndiyinikiwe lixhego lam elizalwa ngumkayi lindinikile nengqayi landikhumbuza ngoxanduva kwezimbizo zale lali ungazuhamba ungenakrali ngokwenza njalo ufana nje nehashe elingenasali ndikhumbula nibathi ityali emzini esibane nosaluka siyalwa ngabazali ubungcali nobulali endinabo ngesintu bundenze kuncwadi ndabukhali ngobugciso omumloma ndiwuvali ngoba ngenkcubeko ulutsha lukhathali bantu abatsha vukani phakamani inkonzo zobuzwe mazivuselelwe nyani silibele intshona sawuphumelela njani isukulwana ngomso sothi salwa ngobani lixesha loba ngoku sivuselela imbali siphande nale mali isenza singavani ngoku sizintsalo ngenxa yongadibani ingxaki sizilibele ukuba singobani osiyazi baxakile umhlola bawuchani umtyholi uyatshutshisa kungcono ungangxami elizulu lelezandla uzinqande ungarhali umamele kesani zikisengqondweni uxhumise utyani ungxale kulotshali ndizala ngoomatshaya bacuba ligcwele ifatyi namhlanje ndim indoda ndombulelwe nebhatyi ndikhule ndibetiketi ndigangxela amaxhayi sizingela amahobe kunye nonomrhwabayi ndandinekhankatha ujamba senobhayi ndikhokhwelise ngabo ngexesha ndingumzwayi awuphulukani tu nomnini umzila kantu apho ndiphuma khona umntu ngumntu ngabantu uqala ube ngumntu ukuze ube ngumKrestu iqiqi into kaYesu anditshuba yityhefu iswelethu yiAfrika yeah Damn! Hambi wedlela. Don't forget to like, subscribe, follow Creative Control. Kuzo zonke platforms otherwise. Kubo.